Ay, kumoy. Shanghai tay baru pengen tanya dah. Maya. Oh mak, Oh, orang sa ang mati maya ko. maya kata. Yang kenai ko. Hengke जों जतनो सावैमानो ताबुक चिनि सार EM रविन्द्र देब बर्मानि मुंगै कायसा भिडिअ बेलाइखनो भाइराल ओंगै तंखा ओ भिडिअ भाइराल ओंखा खरकसा बोरै मोसावै तंगो ताइ आरो जला खरकसानि खरां तंग थकजागै तंमानि हंके ओ भिडिअ आसक हामियारक मुंसा ओंमानि लासक नुकजागिया हाइपनो तामके ओ भिडिअ किसा मोसांगिया हाइकेबो नुकजाखा हंके ओ भिडिअ नरक किसा नायनायदि ताइ ओ बरकनि खरां नरक खनावै नायदि ओ कक सानाय साबो बचिनि सार EM रविन्द्र देब बर्मादा Ay, kumoy. Shanghai tay baru pengen tanya dah. Maya. Oh mak, Oh, orang sa ang mati maya ko. maya kata. Yang kenai ko. hingke tabuk norok o khorang no khwnawui saboni khorang haima tong o bwrwi mosawi tong thani o je jela khorang khwnamani abo saboni khorang hinui norok wansuk kwbangma borok chini Facebook tiprasa wall group hinui tongo ar jagao omo chini sar EM Robindra Dev Burma bini khorangsi hinui salai tongmani nukjakha haipono ani bwkhaktwi hingkang chini sarno bo direct yasi surui sanani thangmani ya tai kebono chaya hinui samani boya but o video viral wngmani no tui khoroksa takhok sar EM Robindra Dev Burma no bo phone khlai bo sengka gapro chini sar Robindra Dev Burma botam ni saka norok kisa khnawi nai phidi sar sung mong kabo ko se tabo ada kan nung tik tik da tong je ni khorang viral leng tong mani abo bui khai tong na ni khosa na bui khai tong na abo je kono boro rok abo ga khai manu abo kono beparia hingke je chini sar Robindra Dev Burma samani mote hingke o chalani khorang abo bini khorang ya abo kaisa edit khlai rijak hinui sao mane botam sanai kha bujimaya botam sananai kha je abo bini khorang wngphano bui kaisa ni te kaisa o video to bui thepawi rikha abo haida bo sanai naikha abla ang bujui manliya haipono bo samani mote hingke o video je viral wngoi tongmani abo kaisa edit khlaijak hinui bo saka hingke norokle bini kokno busuk joratei puitu khlaika khlaya abo norok comment khlai sadi hingke te kaisa mangpili omongkha birmoni tripurani mangkthei bini mangkthei 33 dinni ulo mankha thangnai salkisa skango ha kisinei ha kuagoi theinai khoroksachini okra chakra bongkha bini mungkha birmoni tripura gaboni bagoi nukhuni borok tabuk belai kheno kha khamlaijak dukhu nanglaijak haipano khoroksa goria baba hinui sakno gosinai mwtai mano hinui sanai a borok je samani jagao o mangkthei no manliya tamokhe alka jagao mankha hingke omongkha Rubel Tripura bini mungka Rubel Tripura ani thangnai video wa ang norok no saka bono Bangladesh o guli kokjagoi theinai khorokjachini tiprasa hinui hingke bo theina skang tamo kok salangkha a video bo ani oro tongo but ang norok no YouTube ni bisingti khlai a video no phunukna muchungoi tongphano phunugoi manklak norok Rubel Tripura theina skang tamo kok saka a video je naina muchungkhangke ani WhatsApp channel o haboi norok nai mano WhatsApp channel ni link ang description no riwi rinai tai comment no pin khlai rinai norok ayangti link ti haboi WhatsApp channel no follow khlai riti tai Rubel Tripura ni a video no clear khlai norok nai mano gabono karibo Bangladesh o chini borok busuke satok jagoi tongkha a photo rok bebang na ang ani WhatsApp channel ni bisingti ang clear khai norok no share khlai ro norok ayangti haboi naidi te ani WhatsApp channel no norok follow khlai nadi ayang ni bisingti norok ani video ni ketal update rok norok dakti no mannai hingke omongkha Rubel Tripura ni gthei mangno damani lukurok paithakni bini mokhang nairoknani bagoi phaimani ang thangnai video o sajak Bangladesh o tabuk belai kheno kirima singjakhe aroni indigenous minority rokno satok jagoi tongo wansa thuruksa tai Bangladesh ni sena bahini rok bai borok miliwi indigenous minority rokno satokoi tong khorokja wansa sikok mani khongnan thangoi chakma rokni aro mani khongnan thangoi bujaknani kirijagoi kharporo current pillar thutai tai current nangai bothoikya phiaba asikok thimani bisingtei busuk kotorma patimung patioi problem khlai wansarok chini borok aro tongo baksa tipra sarok bo Tripura rok tai chakma rok bo tongo tai indigenous joto minority rok no borok satoknani chengkha sudu wansa simiya muslim tai sena bahini borok miliwi borok aroni indigenous minority rok no nok borok ni nok dugan bebak soksa weri baikha tai baksa no butharka tabuk baksa baksa ke aroni indigenous minority tongnai rok borok bolong halong kharei matong baikha
wansugui naidi aroni wansarok thuruksa rok army rok joto si miliwi indigenous minority rok ni sakao satogui tongo ke o minority rok ni ler tamo ungsinai ba Bangladesh ba tamo kaisa thenta desh ta ungsi kisang kena arjago violation mang kisang kena walai toglai bulai amo haimang borok ni brain o borok ni thuyo muchungmani ingui thangka tamasuk Bangladesh ni bukung kolok rok ba suk bakbar ungbai kya aroni wansa thuruksa kabangma Tripura o hapaine rok bo aroni thuino wansugui nadi future ro Tripura bo abo haino ungui manu jeng Tripura ni joto Tripura sarok bo tabungni simna host khlai thancha ungui tiar ungui tonglainani jora sokpai kya tei nangkha jeng thanjangnani nangkha abono chini bubagra bo khorang ti sawai tong thancha ungdi hinai hinko situation hamyano nogui chini bubagra bo bini live phai bo kok sapaima tongo amo hai situation hamya aba hai taklaiton aba hai tangthon ni bo kok kacharmani tongo tei YTF rok bo Bangladesh o tongnai indigenous minority rok ni sako je satok jagui tongman no stop khlaidi hinai protest rally khlai khorang ti samani bo nukha chini Agartala o abono karai chakma community ni bor rok bo abono tei Agartala o protest rally khlailaikhya borok ni logio Agartala ni Buddhist monk borok bo logi rikha ge tabuk sak jora tei je koktoma manmani Bangladesh ni situation belai kena hamyao na tongkho aroni indigenous minority tongnai rok machaya manungya mathuya tongkachang kwrui ingei bolong halong kharlaijak nok huk horbai thapla chawi tong thai nok kmajak abo hai situation o borok tabuk tongui tong tabuk baksa borok sao nung Tripura ni bagui si wansugradi Tripura ni Tripura sarong no se sep khlaiman graya Bangladesh ni kokno nung wansugui tong nei ang borong no sangnani muchungo asuk selfish tangdi asuk selfish mind tangdi jeng Bangladesh o tongnai chini Tripura sarok ni bagui khorang ti saka mane Tripura ni bagui wansugli aba Tripura ni Tripura sarok no sep khaya abo hayable Tripura wo bo abo haing khanga jeng khorang ti sayada tongkhamba jeng khorang ti sable Tripura sangke bo Tripura sano bo Bangladesh ni yale America Russia jesa jaga phan tongthun jeng khorang ti satai abo chini khlaithai jeng kubuni country tongnai Tripura sarok ni bagui khorang ti saw mane je chini Tripura sarok ni bagui khorang ti saya eba wansuglia abo hai ingya bile Tripura ni Tripura sarok no sep khlainai sep khlaimannai ba sep khlainai to jengya jeng ishorya jeng godya jeng je mansak jeng joba khlainai jeng khorang ti sanai abo si chini khlaithai je mansak jora tei jeng khlai no tonglaijao baksa selfish mind bai ke comment khlaine rok tong ang borong no okok masao hinke paithagoi kotai kaisa video viral ongui tongman tongo ang norok no kisa blur khlaino ma phunogo tamni hinke YouTube video tei omoti rok srai phunogoi mania phunoka angkai video delete bongoi thangnai tei community guidelines strike rok bo manai mano hinke viral video norok nuda nukha ang ablesia khoroksa borong no thuruksa rok da wansa rok ongka saimia ripirike borok pun musuk no buma haikai bushni bui borok khiklai bwdapsa khiklai tonika tei a jaga no a borok thuda thikya bo saimia hingke agi chini takhok Biswajit Deborma no pinak nat song wansa rok chin Tripura o bui musuk no butui bui butharmani ama haikai no borok no bujakha hingke norok ba sawi daman ang bo sia o bujaknai borok bo sabo tei bo jagani o incident tei bunai rokle sabo abo ang bo confirm ingyako tumung no confirm khangkang next video norok no detail khlai sawi khonarnai haipano ang je saimamo jortingka Bangladesh ni no ang khoroksa Bangladesh ni takhuk no o video rohore ang sengka nga bo sawo je o bujaknai borok ni mung kai bo pogui tongkha nei saw gang next video jodi no bini mung rok tai detail kam ka mangkhangke norok no ani channel ni bisingtei sawi rifinai norok ani channel no subscribe khlai tondi tai joto update sekang manani muchung khangke norok ani WhatsApp channel no follow khlainan tapokdi ngai tinin baga asuk no norok o video no share khlai di chini joto Tripura sani thaniwo chini joto Tripura sa tabuk jeng ready ngai nangkha tiar ngai nangkha chini buskango choba kotor belai khena tong kasuk jora toino puilani sim paithak jora norok video nai tongmani bagui norok no belai khena hambai।